はいどうも皆さんこんにちは、のののです。今回もベヨネッタ実況やっていきます。前回が、イザベルビルのですね頂上に上がってそこで終わったんですけれども、今回いよいよクライマックスルーメンの賢者というバルドルといよいよ開校します。いやー、やっとこさここまで来ましたね。もうすぐ3も発売ということで、改めて実況していきましょう。よろしくお願いします。ではムービーからです。どうぞ。What follows those living in the light is nothing but the profound, empty darkness born from the shadow that grows longer as they approach the brilliant radiance. To truly see, your eyes must be open to both light and dark. Don't you agree, my dear child?Little one. You've arrived, my dear, sweet Cereza. My, why the grim face, my dear? As a child, your smile was warmer than the sun. So, you are the last of the Lumen sages. I am indeed. My name is Balder, but if you so choose, you may address me as Father. There is much you have forgotten. It has been 500 years since we last met. If your memories were still intact, this would have been a much more emotional reconciliation. How did you get the girl? Where shall I begin? We, the Lumen Sages, and your Umbra Witches, have long been the overseers of history, each bearing witness with their own eye. This is how our universes existence was preserved. However, for 500 years, you have been exiled from the world's affairs. You are the left eye of the eyes of the world. Could you dispense with the riddles and just tell me what these sodding eyes actually are? Your years of slumber have caused you to forget many things, even as we stand on the verge of the resurrection of the Creator. The resurrection of Jubileus. There is but one way to return your epic of forgotten memories and open your eye of the Overseer. Your uncorrupted eye had to be exposed to the history it could not see. Your battles, your struggles, everything you've experienced in this town has been a stepping stone for your enlightenment. It has all been done for the left eye. I've had enough of your philosophical pretensions. I won't ask again. Where did you get the girl? Your question has been answered. All this has been done to awaken the left eye. For that, you had to see yourself once more. You are truly beyond salvation, sage. Salvation. Such a curious word. I mark the path to salvation with light.
However, no matter how brilliant that light grows, the darkness within the human heart grows even darker. Light, dark, and chaos between. Three realities, once split, shall be brought together to create a new universe in the image of the old. To these ends, leading to the Festival of Resurrection 500 years ago, I fanned the flames of terror, spurring on the witch hunts. However, despite the people's belief in the return of Jubileus, the Creator, the left eye was out of reach. Since then, I have devoted myself to this town's prosperity, and now it is time for my preparations to bear fruit. Jubileus will be resurrected. We will become the eyes of the world, and a new universe will take over. Puppy! I could never call the man behind this nightmare father. Great speech, big guy. Luca. Getting a bit ahead of ourselves, aren't we, Mr. Big Shot Ithoval Executive? Salvation, light. You take this entrepreneurial philosophy a bit seriously, don't you? But it's all diarrhea of the mouth, if you ask me. History is littered with famous genocidal figures, just like you. Or, should I say, infamous genocidal figures. You must be Luca, journalist extraordinaire. I must say, I'm truly impressed you've made it this far, child. Like father, like son, I suppose. What? Luca, Luca, Luca. Your father had problems with my philosophies. It's fine to investigate, but when malicious rumors start to spread, I must see to it that they come to a stop. For being kind enough to ascertain that my long-lost eraser was at the bottom of some lake, I granted him his final wish and accepted his permanent resignation. You bastard! You are of no use to me. However, I am not without dignity. I will allow you to die in the same way as your father. Well, I guess my plan has gone right out the window. Such a shame that sacrifice had to be made. But if destiny is not fulfilled soon, this tragedy will be repeated ad nauseum. Speaking of tragedy, I suppose you've met Jean. While she sealed you away and kept you from trouble, after falling into our hands, she's been incredibly useful. Although her distinct lack of obedience required a bit of mental reprogramming. Her tragic end led you directly to me, just as planned. The time for awakening the left eye is soon. Fear not, my dear
sweet Cereza. Do not fear your fate. Stand tall, my child. Realize your true potential. Cereza, we are one, my child. はい、ということでファーザーバンドルとの対戦が始まりますということで、読んでいきましょう。500年前魔女狩りを先導してアンドラの魔女のみならず同族の賢者さえ全滅に追いやった上捕らえたジャンヌを実が操り私欲のために利用した非道の男バルドル。北欧神話の光の神の名を冠し力のある賢者として将来を嘱望されながら彼は一族の金を破って一人の魔女と交わり法を設ける。それは光と闇の一族に等しく分け与えられた歴史の観測したる世界の目を我が物にするための策略であった。500年にわたって人々の信仰心を集め光、闇、混沌の三世界の統治者ジュペレスの復活も目前に迫った今、ただ一人の賢者である自らが己の血を受け継いだ魔女ベヨネッタと共に世界の目となり新たな地を創造せんとするバルドロの野望はクライマックスを迎える。反国の地には決着がつくであろうこの運命を最後まで見届けるのは一体誰か。アビラネナチョビグリット物語最終章よりということで、バルドの説明が読んだ感じなんですけれども、こうさこれ読んでて思ったんですけど、2をねやった後にこの説明見るとこの肛門を受けたのがジベレス復活の策略であったっていう説明がこれにはあるんですけど、2やった後だったらそれ嘘なんじゃねっていうか後付け設定じゃね2がみたいな感じのことを思うかもしれないんですけど、これ最後の方にですねアベラネーダッチを巡った物語最終章よりって書いてある通りですね、これ結局誰かが作った物語なんですよね、この説明欄に書いてるのは。だから実際の静止が本当のね真実が違ったりするっていうのは往々にしてあるということで、自分の中に落ち着けることにしましたということで、ファーザーバルドルとの、戦いを見ていこうと思うんですけれども、意外とですねこれはですね時間がかからなかったですね。強かったんですけど意外とやってみるとですね体力がねあんまりバルドルさん多くなかったような感じがしてですね、意外とすんなり攻略できたっていう感じですね。ここは恒例のヘッドバットですね。この時からなんかロプトのバカさ加減って出てますねこうやって見ると自分ででっかいアクション取ってくるのに全部跳ね返されるっていうなんかねこれは1タイム発動するんでジャンプして避けていけば大丈夫です。避けなかったら確かゲームオーバーかなんかだったかなっていう感じですね。ウィケットビブがですね基本的に当たるし大ダメージなのでそれだけを出してうまくやっていけばそこまでこんな感じでね当たるので、あとはノーダメクリアできるように、しっかりとプーリの守護場の管理はしていくという感じで、イザベルビルをずっと落下してるんですけど、ウィッチタイムやってるにしたって
長すぎですよこれいつまで落ちてるのってめっちゃ思うけど、まあ、めちゃめちゃ速い戦闘をしているということですかね。多分リアルタイムでやったらもっと目まぐるしい戦いがもうなんかドラゴンボールみたいになってるのかなっていう感じですね。さあスコロペンドラが爆散されてしまって、これですね、ベヨネッタの魔獣がですねバルドルには全然通じないんですね。まあそれだけバルドルが強すぎるってことなんですけど、ちなみに原作のじゃねえわ間違った2のバルドルではよく天使のね方をベヨネッタの魔獣みたいに召喚してくれるわけですけど、こっちのバルドルさんはそれやってこないですね。当時はその設定がなかったのかわかんないんですけど、どのみち中身ロフトですからね。これはあとはもう打ってって終わりですね。Don't fuck with a witch. さあ口紅を打つんですけど、ここ自分で操作してガラス片からね避けなきゃいけません。これたまにですね、もういや無理だろそこの位置はみたいなのがあるんですけどね、なんとか間に合うので大丈夫です。I've got to give you credit, Bayonetta. You never cease to impress. You haven't seen the half of it. I've seen enough. Well, that about wraps it up, huh? Not yet. No need to be afraid, little one. The nightmare is over. Everything was just a dream. You're a strong little girl. There is nothing you cannot overcome. Mommy, did you find it? What you were looking for? Yes, I found it. So don't you worry anymore. You just keep your treasure safe too. Sweet dreams, little one. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words.
When you love something, never lose it. Understand, little one? You must keep it safe, close to your heart. I'm not afraid anymore, Mummy. No matter what. There's nothing I cannot do. Bayonetta! What's happening to you? And now it is done. The right eye oversees the light. The left eye oversees the darkness. 2 eyes to oversee the world. It was never the woman known as Bayonetta that I set my sights upon. It was you as a child, Cereza, that I saw. For she was the one who saw the world through innocent eyes, and she was the one who could give rise to a new history. It was her energy that could awaken the left eye. This has all worked out splendid. Let us begin, Cereza. The time is at hand. Now, the resurrection of Jubileus shall be completed. We are the eyes overseeing the world. We are the eyes overseeing a new era, a new reality, to which we will devote ourselves eternally. Grace all its creations. はい、ということでチャプター16ルーメンの賢者は無事ピュアプラチナワードクリアということで、バルダルの本来の目的はこっちだったっていうことですね。もうバルダルさんが全部喋ってくれた通りです、今の展開は。いや、ここで俺だって思ってましたよ。私も初回プレイの時は。まだあります、ラストチャプターがございますので、そちらでまたお会いしましょうということで、エンジェルアタックです。いや、本当に面白いですね、このゲーム。さっきの展開こう説明するのは一言では難しいんですけど、ベヨネッタがね、昔のセレッサに大切なものは身につけておくものよと首飾りにしてあげたおかげで、本来はベヨネッタが封印された時間軸で、ジャンヌのですね、封印の術がですね、発動しなかったわけですね。石に封印されなかったのと、でそれでまた別の世界線のね、セレッサが生まれたわけですね。それをベヨネッタが観測したことで、レフトアイ、闇の左目ということで発現して世界の目となったと。わかるかな大体こんな感じですね。ということで、次回はエピローグ鎮魂歌でレクイエムでお会いしましょう。ということで、ご視聴ありがとうございました。お相手はのんののかお相手しました。次の時間もお会いしましょう。どうかお元気で。さよなら。